Pakai nang lou koi ham kanei. Kalungkham le pohgih kalhutna, kipana le nopna ho toh. Ngai kicholna um le. Chulai tah chu, cholngah ni kahin man ding tai iti le Satan chu lunghang jeng hi chu. Cholngah ni nit ding akiti popo le Satan chun, hera ti kithing hi chu. Mi hin mangcha ve ta. Achi khel nei ta, iti dan a nang hita nom ham. Titin mi ho, cholngah ni suse teitei ding, danthu suse teitei ding kigo ho loi chun na. Nangin danthu dungjuia cholngah ni nahin nit got ta, Pathen thu bang chan a nahung nom phat le chun. Cholngah ni kanit ding tai nati ni ni le chun na. Satan langpang ho chu hung uvin tin, maicham hung sem uvin tin, itin hita vam, koti hitam. Na, ama diu chu. Keiho vang Pathen thu kajui hi, iti khon khe ngai chu. Ama chu Satan. Haimil. Remember. Ati chu. Hiche cholngah ni chu. Vacha, lai vacha bu a um a na. Vacha lai hi khat um a. Lai akot kihonpi a. Akenga khao sao tah khat kikana na. Lai kilen doh sa, anop nopna leng chu. Anop nopna leng kul le. Apupa nop phat le, amat ding phat le, akhao chu ta, amat na, amat na la kailut kit tabang chu. Oh, Satan thilbol chu. Soma khat ipi diu jong bol ta, bol ta. Lam tong kholou. Mi kithopi tong kholou, tao tong kholou, hun kai chi tong kholou. Nanom, nanom thei hui. Ahivang hiche cholngah ni nahin nit ding kalse chu. Hithei lou ding, hithei lou ding, ti jeng chu, ti phe jeng chu. Ajeh chu ko hi ijui u hita na. Ko hi ijui u ta chu, thupeh ko hi. Alina pa hi, kimkei a hin kipom got tau le chu. Nasatah a douna khosunga, insunga um chat hi chu chi. Pathen mi le milou kihetna hung hita jeh a chu na. Pathen mite dingin cholngah ni a kicholngahna um nalai jing e ti chu. Pathen mi hi ti le, an kidah jeng u chu. Cholngah ni mang chu an kidah jeng thei u chu. Tabang khat um ahi chu. Hia chu hiche hi. Umin, Bible chang khat sim kit u te. Ezekiel bung 20, chang 12 chu sim u te. Ezekiel. Bung 20. Chang 12. Bung 20, chang 12. Hiche kalval chun keima hi amaho suthengthoa Pakai chu kahi ti ahet theina diuvin, kei le amaho kah a melchihna dingin cholngah Evangelist pu e. Jong hi kana pe. Tu, ama la to sa jo te. Na mu thei lou pai. Na. Na sang nai ta. Hung sa tung, hung sa tung. Gu. Ka ko si u. He, pastor pu he. He pa. Huna. He, phai. He, he pa, gollhang thasat nalai nang vang. Na. In nei pa he chu. Mei nai yo. Lai jong to khom hanu. Hung o, hung o, he no. Kot hin khat pe pe on hung le. Hung, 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 ken bol nge. Au lo ba le hama. Bu vang na ne nai lou diu chu na. Oh, ne tau na. Aphai tuni lhana he pa, thil i hetsah sau jong le, thinung thu ho seu te ta kana kihoulim u hi chu. Mi athi le iti tam na, hoiya um ham ti ho na. Chomcha khat, nangho, nahung jeh uvin, Chomcha khat sei utin, topic thum lang sei ding kagot uva na. Khat beh a chun jao lhung bou tau na. Ale, henu kei nei het na. Phai. Ale, itup thupi pen tah u chu vangam ahin. Vangam, vangsetpi a ithi khah uva, ahilouleh iteh thi uva, itobang ito jongle, van khopi nom a ilhun theina diuva chu, tunia hi hou ibol u ahin na. Pathen itahsan u ahin. Christian kiti mong mong hi tahsanna jal a lamjot ngan chang kihin na. Pakai Jesu jong hi igamu khah u jong ahipon na. Ahivanga, tahsanna jal a ana thi e ti i Bible u asei jeh a chu kitahsan ahi na. Hitobanga chu Bethlehem a peng e ti jong igamu jong hilou pi chu, ahivang tahsanna jal a iche u pi chu. Thil jouse hi tahsanna jal hi chu na. Hia chu itahsan di pau hi Bible a pa chu ahi ngai hi. Bible a pa chu ahilou va ahile itahsan nau chu ahom hi ding chu. Na, chia chu Bible a pa chu ikingapna diu chu ahi. Jongle class ahin, mi athi tengle hoiya um ham ti chu na. Thinung thudol. Chomcha chan bol jing utin, sot tah hilouvin o. Thudol donbutna nong bol uvin. Mi athi tengle hin Bible in aimu mi la ti hi o. Aimu ti hi. John bung 11, chang 11 chun. Mithi chu aimu le, mi la hi ti chu. Lazarus athi chun na. Lazarus aimu e, gathou khang ute ti hi chu o. Pakai Jesu hin na. Ahile, aimu e pui athi hi ti pi phat uva chu, athi hi nai e vang thou kit le ati doh ta chu. Mithi kiti mong mong hi Bible kampau a chun aimu ahi, ati chu. O. Na chu. Ga sim doh ti pi ham na. Bung 11 chang. 11. Lai ho chu slipper bu di um na chu na, lai bu ta slipper. Hicheng chu aseiyin, chujouvin ajah uva, igolpau Lazarus a imutai. Ahin a imut sukhang dinga kache ding ahi ati. Lazarus hi aimutai ti chu athi hita chu na. Ahivang ama chun aimutai ati chu. Hia chu Paul in jong iti asei ham tile, Thessalonica thotkhatna bung 4 chang 16 lang khu ivet na hile, aimu milte ho thudol nahet lou ding u kanom poi, ati chu na. Christa aimu mil ho, ati. Christa mina thisa ho, ati na hi na. Mithi kiti mong mong hi Bible in aimu ati hi. O. Hichu Bible kampau chu ahi. Chuchu amasan seinom in. Ani na chun, mi kimkhat in mi athi le, kaka ta hi uvin van khopi nom a tunia hi van population kibe ahitai. Van gam a nom tah a eiho dinga hung, um a nom tah a, um a eiho dinga hung tao ahitai ti ho jong um jin. Chu hi, in jong na kisei kha mai thei, mi jong sei kha mai thei na. Ahijongle, isei ji bang uva chu. Bible hi koi hin abon a het jou kei lou ahin na. Ihet kham kham a thu hi ana kiphong ji bou ahin. Chu seikhel ji a jong chu ipi jong a, asetna behseh jong chu um ahipoi na. Hijongle, mithi chungchang chu tunia hi ihet kham kham uva kicheh jo in bol kit u hite, seikhom u hite ti dan a chu ibol ahi na. Mi athi thi le hin Bible dungjuia chu a imu ahi ti chu. A imu, imu ta na. Vana jong kal lou. Meidil a jong che nai lou na. Mi athi thi le hin a imu ahitan, a imu ho chu ahile hung thou kit ding tina ahin na. Hung thou kit ding ta chu. Ahile, iti le thou ding ham, iti ahile. John bung 5 chang 28, 29 a chun. Mithi hon a-o jauvin tin, lhan a kona hung thoudoh ding ahi ati. Pakai Jesu vantil pipui o gin toh, sumkon gin toh hung teng le na. Mitheng lah a hung teng le. Chuteng le mithi hon a-o ajah ding u, lhan a kona hung thoudoh diu ahi, ati pan ahi chu. Hia chu a imu ho chu vetsahnan, hilang kai a tou ho sese hi mi pengthah dihchat a thi ta, vangam kai ding group ti tau te o. Hilang a tou sese khu mi chonse ti te o. Tot nei jo jo le hung lungkham in te. Cho sese michonse, abona thi tau ti tau te o. Mi pengthah ho jong chu vangam kai ngal nailou. Mi pengthah lou ho jong vangam kai hi nailou. Ahivang Christa hung ni le mi pengthah ho chu lhan a kon hung thoudoh uvin tin na. Hung thou masa ding u. Chuteng tah le vana apui tou pan ding hi nalai chu. Nangho kahung pui ding nahi ve ti chu. Na, Bible chun. Nangho ding mun sema kache le, kei umna chu na um theina ding uva, kahung kit ding, kahung kipui ding nahi ve ti chu. Na henu. Nati lou ham. Ama in hung pui kit u chu i ngau u chu. Tua hi. Chuche chu hi a chu. Mithi kiti hi a imumil ahin. A imumil te ho chu, mi pengthah ho chu second coming ni le. Pakai Jesu mitheng lah a hung ni le. Lhan a kona, a hin kaitho a chutah le vana apui pan ding hi nalai ji. Tu hin koima vana a lut nai poi hi na. Mithi ho lhangpi in. Special a lut ho chu thu chom ahi. Ti chu i sei nom u chu ahi o. Ahile, mithi ho chu alhagao u hoiya um hitam. Ti jong hi kihadoh hi chu. Athi le na. Alhagao chu, alhagao jong chu thi ham. Ti ho hi kisei ji chu. Mithin kho hepoi ti chu ga simdoh u te o. Thuhilpa bung 9 chang 5, chang 6 ho chu ga sim u te. Thuhilpa bung 9, chang 5, chang 6. Ijeh inem itile ahung chun athi diu ati. Ahing chun ati. Ijeh inem itile ahing chun athi diu akihet uvin, mithin vang imacha ahepoi. Kipa. Mithin vang ipi ti ham? Imacha ahepoi. Kipaman jong anei be tapouve. Min thil kipa jong het talou na. Aban. Chujongle amaho chu koiman ahet phah lou ahitauvin ahi. Asim suhsuh le, imacha ahe tapon na. Imacha ngaito neo nei thei tapoi. Mithin ima ahepoi ati chu. Ahi chu imumil ati a. Koipa ham khat pao chun. Imut nop lai tah le min football apeh jong le kihelou pi a ti chu na. Chutavang chu mithi hi a imu ahi jeh a chu. Gavah lele, mi galhem lele, kho hethei, kho mu thei hi umlou hi chu khat te ho na. Hiche ho hi mithi lhem thei umlou hi chu. Tilai a Christian ihi masang uva, thilha ihou lai uva, tulai a film a ivet uva, mithi longa kona lhagao khat hung lengdoh a, mi lhem lele ji pa khu na. Chutabang dan a khu iginchat chat jeng u hi chu eiho hin. Ahivang, cinema tabang a khu. Hiche pa khu umlou, na, mithin ima ahepoi, ati chu. Ahile chu chu koi hitauvin tem. Satan, Lucifer chu hi chu. Lucifer chun drama atho a na. Mithi ho lha chu bang bang a hung um ji chu. O, mithin imacha ahepoi, ati hi. Ima themna ve thusei u chu. Mithi doh nom um e hiche lai a chu. Thil khat ga dang na. He. I sopi ngaitah ho khat na. Hung thi a le jan manga i kimutopi khu a le Satan chu hi dam mai lou le ama lhagao tah tah chu hi dem ti. Chuvang chu donbut hat tho a na, mang hi jeng a na. I mang a i mu hi jeng a. Alim chu ama tah tah chu hi tho na ta. Na, i mu pa chu. Ahivangin khota, amani hung ho vang chu tahsan ding hilou. I mu mei mei vang chu kimu thei chu la hing jong jana mang a na. Ahivang a mithi ka naopa in ka upa in hung houpi e. Ka hoitan ka he mong mong e ti ho vang chu hilou di dan chu. Ajeh chu mithin ima hepoi ti ahi chu na. Ipi a chi i sei u ham iti le na. Ni nunung teng le hin lhepna hung hat di chu. Mithi kaitho thei jong hung um ding ahi ti chu. Na. Teng tah le kei Jesu kahi. Kei thilha nodoh thei, mi hinsah thei, tamtah hung ding ahi ati chu. Chuho pi chu hung hen lang tao dam, hin bol um hen lang, thil kidang bol um hen lang, eiho gam a hin, adamlou ho hin damsah jah jah hen lang, lhanmun a um ho chu, hin kaitho hen lang hile, Bible hi i paimang diu ama chu i hou diu a um ta chu. Na, um dan chu. Ka Pathen thu uvin, mithi in ima hepoi. Na, ti jeng le, hichea chu i din jou na diuva kibol chu. Hichea chu. Lhagao houpi na, mithi sabon lhagao ka houpi kit ti. Hiche hi lengsol jong chu na. Lengsol hi milim hou kiti phot phot hi ana tha chu lengsol in na. Thilha hou ho mong mong hi ana vet da, ana suhmang chu. Ahile ama hi Pathen thu anun kit lou phat a hi, Lhagao Theng adalhah kit phat a, Pathen ahoupi talou phat a hi, doikungpi koma gache kit a na. Samuel themgao chu nei koudoh peh in ati le, ahin koudoh peh chu o. Na, hiche ahin koudoh chu Maibinu chu hichu, Maibinun thilha akoudoh, acting abol uva na, ahin koudoh hichu. Hitabang thilha houna chu hung um kit thei ahi jeh a chu. Hitabang ho chu ahi thei poi. Pathen a kon tahtah vang chun, mithi toh chun nakihou thei lou diu ahi, tina hi chu. Chuchu i kivendoh na diuva na. Mithi in ima hepoi tia Bible in eiseipeh u chu. David jong hi, Leng David jong hi, Pathen in kalungthim bangbang pu ati hi ana. Ahi chu eiho hin vangam a um ta dinga i ginchat uva Bible chun aum naipoi ti chu. David ho jong na. Solchahte bung 2 chang 34 ho a chu na. Ahile, i seinom pen tau chu hepa te ho jong hung min. Mi athi hi, a imumil ahin kho helouva um top ahi ti hi Bible sei ahin tahsan phot ute. Tin tuni lha dingin na. Tichun sei u tivin. Anina chun, vangam kai ding pa hi second coming chungchang thu jong ga sei metmet u hitin na. Second coming kiti toh rapture kiti hi achom chom ham thakhat ham iti nahet mong mong u vang kate ho. Hiche ho jong hi na. Het them theilou tamtah um in na. Hiche ho vang chu, kidong ponte. Kidong naisai ponte jole. In seipi khan te. Nakihet ngen u chu na. Kakipah e. Hiti hi chu na. John bung 14 chang 1 a pat chang 3 ho chu isim a hile. John bung 14 chun na. Nangho ding mun sema kache ding ahi, ti chu. Na. Chang 1 chang 2 sim o. Nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un, keima jong nei tahsan un, kapa in a chenna in nom tamtah aume, umlou hile najah uva kasei tah hih ding ham. Ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi. Aban sim suh Chule nangho ding mun sema kache a ahile, keima umna a chu nangho jong na um theina ding uvin, keima hung kit ingting, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Phante na. Kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Ana khongai ta diuvin. Kahung ding ahi na. Kahung ding kahung pui ding nahiuve. Ati chu. Nathi thiu le hung lhaitou jeng tauve ti hilou chu. Na. Hung lhaitou hih lai vo. Hua anom ve nang. Na umdan chu na. Kei hung ing kating. Kahung kipuitou ding nahiuve. Neina ngah uvin ti chu. Pathen in mitheng puiya hung hi na. Rapture iti diu ham, second coming iti diu ham le. Mithengte puiya hung tou hi. Rapture iti diu na. Chuchu eihon rapture itiu hi a Bible idoh ngai ta chu. Na, mitheng la hung hi. Chuchu Hebrai bung 9 chang 28 chu sim ute. Hebrai bung 9 chang 28 chu. Rapture ham, second coming ham, ti ho na. Hin simdoh kit. Hiche banga chu Christa jong mi tamtah chonset pomang dinga kitoh ahitan, ani veina a chonsetna beihela ama ngah jing ho huhhing dinga hung kilang ding ahi. Hiche banga chu Christa jong mi tamtah chonset pomang dinga kitoh ahitan na. Akhat veina a, ati chu na. Ani veina. Ani veina. Ani veina chu English a iti kisei de. Second time. Chuchu ka ladoh nom chu o. Ani veina phat le mitheng alah ding bou chu. Second coming tina hi chu. Akhatvei na chu Bethlehem a hung hi a na. Oh. Anivei na second coming teng le bou mitheng alah ding hi a. Rapture hi Bible a hi umlou hi chu. Gasim pho kit o. 27 a khat. 28 a kon chu. Hiche banga chu Christa jong mi tamtah chonset pomang dinga kitoh ahitan. Kitoh, Calvary Cross a kitoh ahitan. Anivei na a chonset. Anivei na a ti chu na. Chonsetna beihel a, ama ngah jing ho huhhing dinga hung kilang ding ahi. Ama ngah jing ho ti chu mitheng ho hilou ong na. Hiche mitheng ho, ama ngah jing ho huhhing dinga chu hung kilang ding, hoiya kilang ding? Churachandpur a, Tuibong a hilou ve, vanlaijol a kilang ding chu. Hiche vanlaijol a kilang pa chu Bible in anivei na second coming ati hi chu. Oh. Ewan. Bethlehem a hung chu akhatvei na. Akhatvei na. Ahile rapture chu anivei na. I rapture iti pau chu second coming hi chu. Second coming ni le mitheng alah ding hi chu. Rapture kiti kampau hi umlou hi chu. Second coming a chu rapture um ding tina hi chu. Hetthei ding dan uva chu. Second coming a chu rapture hi chu. Amin chom chom kisei jongle khat ahi lhon e tina hi chu, rapture toh second coming hi. Rapture ti chu lahtou tina hi chu. Second coming ti le Pathen mitheng te lahtou ding tina hi chu. Hiti khat sei u te. Kasei jong. Friday kiti toh na. Irai hi achom chom ha tha khat ha. Ha? Khat English, khat Meitei kho. Tha khat hi chu na che. Chuti banga chu second coming kiti toh rapture tha khat chu. Ihet dan u kihi chu. Rapture le chun mi themkhat chun rapture le mitheng alah ding ti chu na. Hilou ha. Anom nom rapture ti tah tah, anom nom ti tah tah. Na, Bible vang chun second coming ati hi chu ta chu anivei na ati. Anivei na chu chonsetna neilou a ama, ngah jing ho chu. Kei het dan a chu na jong. Rapture ding le chu na. Ama ngah jing a thengsel ati chu. Christian asang sang imu chu na. Ahivang a thengsel ho, ima jouse a, Pathen ngah a um ho chu na. Chondih ho chu hung lhen ding na. Jou teng le chun tribulation um ding na. Teng le, Christian ana hi a ahivang a thengsel lou ho, lahtou a um lou ho chu na. Third class ho chu na. Amaho chu kisihna phat, Israel te jong kisihna phat. Chu second coming teng le. Ka kipah e. Rapture a che ho toh chun ahung khom ding, ahung la. Ka kipah e. Chi thu isei hu ihet diu hita chu. Oh. Bible chun kipana thupha hi vannoi leiset pumpi kihil chai kei ding na. Chuteng tah le ka gam hung lhung ding ahi, ati. Ahung lhun ding ti chu, ama mitheng lah a hung chu ga leiset kichaina hita chu. Second chance um talou. Third chance um talou. Mitheng lah a hung nia, hiche a, ama ngah jing ho ti chu, mitheng lah a hung nia, vana apuitou lou jouse chu na. Athi ding hita chu. Second chance um kit talou chu Bible a hi. Mitheng lah kiti hi vei ni vei thum umlou pi chu. Chu chu hoilai Bible chang a um ham ti ding hin, leiset pi. Pakai Jesu hi na. Ti ngai chu. Ahung ni le na. Michonse ho chu atha ding. Michonpha ho chu vana kipuitou ding hi jeng. Cinema kichai hita chu. The end hita chu. Ka kipah behseh. Tu hi loldo khang hi chu. Thoh hahsa khang chu tu hi. Bailam tah kasei chu. Afghanistan gam a khu lol adoh doh u hitalou ong. ISIS hon. Mi tampi thau hitalou ong na. Martyr chang tampi um chu la pastor ijat mei a kihal am. Na. Alem ho gam a chu rapture kichai hitam. Kichai nailou na. Ikihil dan u dihlou chu. BJP government in Kukite jouse hi milim a ana kun diu, Hindu na hi soh kei diu tahen ti ahile. Ei, ithi sang mina ma lut tau ti tile Pathen seilep hi tau chu na. Ei, keiho vang chu kanop lou hel ding ahi ti ahile. In thao a jongle loldo hi chu hi chu. Martyr kiti hi chu. Thi chan geiya tahsan in um in ati lou ong Bible chun. As, phalse le India kicheng hi amaho thu thun kinung tahen iti le Pathen seilep kiti ta. Thi Thi chan geiya thipi diu ahile chu martyr kiti chu. Hichan geiya pang ho chu mitheng lah a chu pang thei pan ding ahi chu. Thi chan geiyin pang un ati lou Bible a chu na. Akhon ni chan geiyin ti chu. Chea chu isei nompi pen u chu tu point a chu. Second coming le mitheng kila ding ahi. Rapture kiti aumpoi. Rapture kiti kampau chu Bible a um lou. Ahile rapture hi ipi pau ham iti u le, loi khat chun. Latin a iti loi min na, ken dictionary kahol in kamu pon. Bible a kave jin kamu pon. Ahinla YouTube ho khu, Google ho khu kave nai le. Lah tou ahi na. Ti langa chu sei jin. Asei chu di. Jesu Christa chu ani vei hungna chu chonsetna neilou a, ama ana ngah ho la dinga hung kilang ding ti le na. Hichea chu vanlai jol a chu hung kilang ding ani vei na chu. Vantil ho chun mitheng ho chu alon khom ding. Thessalonica bung 12 a chu. Vantil ho chun meilomna chu eipui tou diu ti toh. Matthew bung 24 chang 31 jong chu ga sim te. Thakhat thotho. Thakhat ngan chang. Christa hung nia thilsoh ding. Christa hung ni le chun vantil pipui ogin ging ding na. Hichu o. Chu jouse chu um soh kei, kibang soh kei. Chu Matthew bung 24 chang 31 chu i nei ding ga sim. Chule aman avantilte sumkon gin nasatah toh asoldoh ding. Chule amahon vanmong khat a pat a vanmong khat geiya kolkimvel li a kona alhenchomte alonkhom ding ahi. Kipa me. Mi kimkhat in Pakai Jesu hi rapture a hung phat le, guhthim a mi alon lele ding ahi tiu chu na. Tubang khat a eiho eitoh khom u le, naopau bang hi hetlou kah a na mang jing ding na. Hei, hoiya che ta. Ta kiholmona um ding ahi tia ikihil u chu na. Gucha banga kahung ding ahi ti chu Bible khat a. Chuchu jou le seichen nau tin. Guhthim thim a Pathen in mi hi khat khat ni tia guhthim thim a ui gucha banga alon lele ding hilou pi chu. Ahile Bible chang khat sim u te kihil theina din o. Second Peter bung 3 chang 10 chu sim u te. Gucha banga hung ding ahi ti khat asei khat um a na. Chu sim u te. Amavang Pakai nikho chu gucha banga hung ding ahi. Kipa me. Pakai nikho chu ipi ti ham? Gucha banga hung ding ahi. Anikho chu hiti asei hi chu o. A Pakai chu asei hilou pi chu. Anikho chu hetman lou kah a hung lhung ding ahi tina ahi chu. Pakai nikho chu. O, anikho chu, tubang khat na kati tu December hung lhung pai ta hi kati. Hetman lou kah a, iti tabang uva khu na. Pakai hung na ding anikho chu, hetman lou kah, kigin lou pet hung hi ding ahi na. Ati na, anoi chu sim suh ta. Gucha hung ding het lou tabang khu hi ding ahi ti chu. Hung ding ahi. Hiche ni chule van ho chengse hagin a ging lul lul a manghel ding ahi. Kipa me. Gucha banga hung ding ahi tia. Ging lul lul a van ho manghel ding ahi ti kile. Ging lul lul a. Gucha ho chun band party a khat uva che ji hi uva tia. Asei dan chu na. Anikho chu gucha ati a, ahivang ahung ni vang le chun, dungdang, dungdang ati a, ging lul lul a sumkon gin toh hung ding ahi ti chu na. Ti chu secret hi thei lou chu. Rapture, guhthim hi thei lou chu. Na, sim suh kit ta ban cha. Ging lul lul a, manghel ding ahi. Chule, thilbul chengse meiyin akah jol a, kavam a gamhel ding ahi. Chule vannoi leiset le asunga thil um jouse aboncha kavam soh kei ding ahi. Kipa me, kavam soh kei ding ahi kiti ipi kisei na ham? Kavam ding ahi kiti hi. Kavam lou ding tina ham? Kavam ding ahi tile, kavam lou ding tina ham? Kachai ding chu na. Kachai ding. Pakai nikho ni le chun, na. Pakai nikho ni le chun, leiset hi kavam ding ahi tile. Hoilang chu gucha banga hung hi ding ham, hethei lou pi chu la. Sumkon a mut ding leipi chu guhthim hithei ding ham? Na he ma. Second chance lol doh khang tu. Umlou di tina. Umlou di. Tu hi chu, ti tau ti, sort kana isei u hi. Henu na, isei u, chomcha khat chu. Ai, wana chi nom phat u le, son sei u tang, hepa in sei jeng tau. Kiphat le lam lou nin chi nom le, mo ai ga kimuto chu nom mi tan na. An ko nei bou chu. Wan se thu nom kasa a chu hi sei khom le. Hia chu Pakai Jesu hin, kipana thupha hi chitin namtin henga kihil chai kei ding, koima helou umlou di ahi ti chu. Mi jousen ahet soh kei ding na, chutah le, leiset kasuh kichai ding ahitai. Mitheng kahung kipui ding, kakipui jou ni le, kapui ni le kasuhmang ding ahi ti bou chu. Loldoh khang, second, hoilai a loldoh khang. Martyr khang kiti hi, koi ham martyr a thi masapen chu. Abel hi chu. Abel thi masapen chu, a upan atha chu. Martyr hi chu. Seijui te ho jong hi martyr a thi ngen chang hitau chu. Se le pha hi kidou dou jeng hi chu. Hia chu Paul in, genthei hahsatna tamtah ithoh uva, vangam ilut diu ahi bouve ti chu. Beicha khen a lut ding hi umlou hi chu. Na, chi chu hi chu. Hia chu akhon ni chan geiya, thi ni chan geiya na, nathoh lhum kei u le. Hinna lallukhuh kapeh ding nahiuve, ti pan hi bou chu. Ti chu. Ahile hichan isei nau a chu doh nom um e. Thuphon bung 14 chang 13 a hon a. Koi hile sunin. Vana kon o ahung dingin sunin. Tukal a Pakai a thi ho chu anun nom ahi tina. Khat kit chu ahile Johan bung 16 chang 1 kon. Nakikhopna uva kona min nathaidoh diu. Phat chu hung lhung ding ahi. Hitiang chu nathet teng chu Pathen a dinga. Naphatong a. Naphatong a kingaito ding ahi. Ahile, hiche chu Pathen mina thi chu na. Tuhin, kei hin, Pathen mina thi hilou ding. Hitiang kana, thil chom beh kana kathi ta kahi le, mi pengthah kahi a. Thil chom beh kana thi kahi le chu. Kikaina dem. Anun nom kahi na dem. Kipa. Iya, dih chan chu thudoh thei chu he va chu. Pathen mina thi teitei ding ham. Min ivoh lih teitei ding tina ham. Tina tabang chu. Pathen mina min ivoh lih lou ahile vangam kakai lou ding khat ham. Ti tabang hi chu na. Ahipoi Pathen hi ngailut ahi na. Kitum sel a ma iteh thi chan ngai in thi jongle thokitna masa i tho ding kipana um sel ding na. Ahivang Pathen mina ana thi kha ho martyr a thi a um ho vang chu akipa man sang mei thei chu vangam a adon ding na. Achan ding. He chu, huhhingna chu na he ba. Hi kithoh chi chi hi jongle, avangpha gei ta chu kithoh lou jongle na. Gentheina ithoh teitei diu, thoh lou um thei lou ding ti chu hilou. Tua gentheina hung ijat chom chom um chu. Pathen thu ajui jeh a chu a u anao in aning hel jing kei a tot thang hoina nei a nang pi tang mingol pa ti ho jong hi thoh hahsa hi chu. Mola ga jep khal khal khu hilou pi chu na. Chipa jong chu hiti chu na um in, kati khosunga nei chipa thu ngailou pa chu ti khat ti ho jong hung um di chu na, chong chu thoh hahsa hi chu. Hilou he. Kidel doh ding nalai chu. Houin kai jong lutsah hih u. Chiho tu ti khat ti u hin ti ji jo. Chiho jouse hi. I thoh kham bep bep a thoh hahsa i thoh u hi chu jo. Ti chu Christa ngailutna hi chu. Nom kei a. Pathen hou i theina umpoi ti pau chu. Ei, Pathen thu najui chu kipa me, hallelujah, hallelujah, chita, chita ti hi umlou di chu, Pathen thu ijui le, min an, ahin ut ding tina na, an sei ding ti. Yeah, question to answer chu na. Di thei nam he pa, ka answer chu. Christa thi ho ti le, Christa adam lai nikho ana kipe a, thi ho chu, martyr khel khel sei. Christa ana thi ho ti chu. Pathen thu jui a. Ana thi ho. Chu chu sei nai chu. Martyr khel khel ding tina hi jong hilou na. Christa thu banga chona pengthah a thi ho chu. Anunnom e, tina hi bou chu. Tua hi Christa tahsan man lou hela thi tampi um chu le na. Atahsan ho chu asei nai bou chu. Chi chu ahi. Ole Pakai Jesu hung ni le hin akah vam di ti ta chu na lai chu. Chuteng le Pakai Jesu hung nile akam hu a tha ding ahi ti chu michonse ho chu. Chujeh a chu, tunia isei nom u chu, phat bih khat ga khana dingin, second coming teng tah le, eihon second coming ingah u ahi ti diu kasei nom hi chu tuni lai. Rapture ingah u hilou chu, second coming ingah u chu. Iti le na gam hung hung kit ding ham. Iti le na hung pui diu ham. Iti le avel a na hung kit ding ham. Ti ana ngah le lou. Ana ngah le lou chu na. Hia second coming hi ingah u ahi. Hiche second coming ni le chun sumkon hung ging ding, vantil pipui toh hung ding, chuteng le chea chu ingah u jeh u chu ahi, ti ahi. Ahile vangam kai ding hi ilhagao bou kai ding ham, itahsa u jong kai ding ham, iti ihet uva. Jan lha in nikhat jong isei tauvin, vangam kai ding hi itahsa tah u kai ding ahi o. Itahsa tah u akai ding jeh a chu, mitcho hon jong vangam angah lel chu. Laiya mitcho hon jong vangam a mit anei ding tah jeh a chu na. Elbai hon jong vangam a keng nei tah ding jeh a chu. Vangam ingah lel u ahi o, itahsa tah uva. Lhana hung thoudoh ding pa khu, tahsa tah ahi chu. Na, atahsa hung thou ding ahi a. Chuchu, itahsa tah uva vangam kai ding ahi jeh uva chu, thenna hin khomang uvin ati chu. Hiche chu misunderstand khat nei jong um kha tin. Itahsa u, thisan le bou, mun thei tahsa nei lou, tahsa dang, chan bou iti diam. Thithei chu thithei louva, mun mang thei chu mun mang thei talou dinga van vouva, tahsa kikhel ding. Ahivang eiho chu, iti sei ding ham, a frame pa chu na, hiche tabang hi thou ding, atahsa kikhel ding. Na, tina hi chu, o. Mit jong inei thou ding, tu masanga imit u chu hitalou ding. O. Khut jong inei thou ding u, tua ikhut pau hitalou ding. Original pa, thithei lou pa chu hita ding, tina hi chu. Van vouna chu um ding ahi. Chuchu a proof chu ipi ham iti ahile. Pakai Jesu jong chu, atho a chu, apon bouseh ana dalha a, alung toh tho tha chu le na. Hilou ham. Teng tah le, Elijah jong chu van kal chu le na. Elijah jong atahsa puma kal tha hi chu na. Hiche tabang um chu. Hia chu itahsa tah uva vangam kal ding ihiuve. Van vou iti le lhagao vou chu le, iti tabang. Hiche na he ba. Lhagao itiu hi gasei chen jep khat ngai intin na. Lhagao iti pau hi bailam tah a ihetthem theina diu chun ihu hi chu. Ha, kiti na. Hiche mihem lhagao hi chu. Meitei pao a kicheh kasah dan dan. Na thawai lou gera kiti chu. Ipi seina thawai lou gera kiti chu. Ipi kiseina he. Na lhagao kalah ding ham ti hi ana. Lhagao kiti chu hina hu hi chu. Eheina hu hi Meitei te chun thawai tiu chu. Na, di chu na. Hu hin tahsa gu le phe neilou chu. Ahu chu kasuhtanpi ding ham, na thawai lou gera tin, na lhagao kalah ding ham ti chu. Alhagao chu ipi ham tin ahinna hu hi chu. Hia chu lhagao iti le hu hi ana. Semtil a min Pathen in asem a chu. Leingan chu mihem mel a abol soh kei a. Pathen in ama hu chu ana kui a chu. Aga semlut na le mihing hung sohdoh chu. Na. Hiche, ahe asemlut tah chu, ahu chu, mihem lhagao kiti chu. Ahu chu, alut lou masanga chu imacha abol theilou pi chu. Khomu theilou, akhut jong, khut le keng. Nei jong le imacha chatlo theilou na. Ahu chu aga lut na le hung chat thei, khomu thei chu na. Chuteni chu, ahu chu ahung tan a le athi ti kit u ta chu eiho hin. Na. Ahu seh seh jong chun mi mu theilou. Atahsa, athilong jong khun mi mu thei talou, chatlou thei talou na. Hoiya um hi akihepoi ti chu Bible in. O, mithi in imacha hetapoi ti. Vetsahna in hiche TV hi sau te o. Tuni lha in TV kakidong uvin. Lai in neiten TV nakoi lou ham atin. Henge kakoi pouve atin. Hiche hi Pathen mite chon ding dan tah khat jong ahi. TV jong hi na, lhepna phatah khat ahi. TV nei a le chaten ven tin, anu hung thanom in, apa thanom in tin, remote kichun tin, imacha bol phat hung um theilou na. TV neilou jong apha in, kakipah in. TV kiga min phau le neo khat kan sei hi. Hiche TV bang hi company a hoitah hung umdoh ta hi ti tau te o. Ase hilou. Ahivang a current toh isuhto lou ahile, thi tum hi jeng chu, panna bei chu. Hilou ham. Ama, a current toh iga suhtoh ahile, ajat ajat kive thei chu le na. Kol ho hung lam jeng chu. Kol mel kimu jeng. Na. Ahile chu current chu iga lahdoh ahile, chat thei mong mong talou hi chu. Hiche lai a current chu Pathen hu chu hi a na. A TV chu tahsa, lei tahsa hi hi chu. Chuteni chu kisuhtoh le TV kive thei a kibol khan le khat jong thi tum hi jeng, current jong imacha bol thei lou a um jeng. Ani ni hon a panna bei ta chu. Na, chuteni chu kisuhtoh le bou thil kive thei. Akikhan lhon le panna bei hi ta chu. Tabang a chu tua hiche electric light hi na. Hung thi henlang hile avah hi hoiya um ahi, iti di ve. Agui lah a kihol le avah kimu de. Hoiya um hi de. Seiji umlou na. Hung kondoh na langa hi kinungle hita hi. Kiti chu na. Tabang a chu, iheinu hu hi atan phat le, ihu hi hoiya che ham kihethei talou ta chu. Seibai lama Pathen in akilah hita hi, ti le kichai ta chu. Ahivang ahu tahtah chun imacha lunggel ji hetlou. Na, imacha hetlou. Tahsan jong imacha hetlou. Chuchu mithi umdan chu. Hia chu, alhagao hoiya che hitam ti hi Bible in eihil uvin. Mihem lhagao hoiya che koiman hepoi ti chu. Thuhilpa gasim ute. Thuhilpa bung 3 chang 19 pat 21 hi na. 21 chan. Chua chun, mihem lhagao hi hoiya um akihepoi e ti chu. 19 chu mihem chu gancha toh. Chua chu se pai pai te no. Gancha toh mihem pai. Thuhilpa bung 3 chang 19. Ahile thudoh khat neo tin na, tunin sei dungjui uvin. Bong le loi gancha ho hi, um hen ati le um jeng hai, leinga na sem hai ti het ve. Um hen ati le um. Um hen ati le um ahi na. Chu adih lou ahi. Pathen in amaho jong hi leinga na sem u ahi. Oh. Chuchu hoilai a kisun ham ti hi isimdoh u ngai o. Chuchu akhote leinga na kisem thu chu gasei masa kit u, chuchu na melchih toh ajo le isim diu ahi na. Leinga na kisem thu, gancha ho leinga na kisem dan thu hi Genesis bung 2 chang 19 a akisun e. Genesis bung 2, gasimdoh mong mong te o. Pakai Pathen in leingan chun gamsa jouse ahin, chunga leng vachate ahiuvin, ahin semdoh in. Leingan chun ati chu na. Pakai Pathen in leingan chun gamsa jouse ahin, chunga leng vachate ho jouse ahin semdoh in ati chu. Leingan a kisem chu, oh, vacha ho jong, gancha ho jong hi. Ole kipa um e. Ahile jouva chu, lhagao chu gasei taute tun. Ecclesiastes bung 3 chang 19, 21 chu sim taute. Ngai ute o. Ijeh inem itile mihem chapate manthahna ding le sahemte manthahna ding hi thakhat gel ahin, khat thi bang banga khat joh jong thi ding ahi. Mihem in jong, sahem in jong haitheina hu anei cheh in, mihem in sahem chunga ima anei chung chon deh poi. Ajeh chu aboncha hi panna bei jeng ahi bouve. Sim suh peh peh o. Mihem jong, sahem jong aboncha mun khat na lhung cheh ding ahi. Aboncha uva hi leivui a kisemdoh ahi. Leivui a kisemdoh ahiuve ati ta chu lai jong chu. Sa jong, mi jong, aboncha uva hi leivui a kisemdoh ahiuve ati chu na. Jouva Genesis a chu leingan a kisem ahi ati a. Lai jong chu leivui a hung kisemdoh ahiuve ati ta chu. Um hen ati le um jeng hilou hi a na. Leivui a kisemdoh ahiuvin, sim suh. Aboncha uva leivui a kile kit ding ahiuve. Mihem lhagao chung lama akaltou mongin, sahem lhagao noilam leiset a akumsuh monge ti hi kon ahet mong am? Chulai chu isei nom u chu. Mihem lhagao chu athi thi le chung lama akaltou mongin, sate lhagao chu athi thi le noilam a khun akumsuh e ti hi kon ahet mong ham? Koiman hepoi, ati chu. Kihethei lou hi chu. Na, chi chu ahi. Ole, chi chu chomcha chi chu isei u hintin, jole continue kibol nan tin na. Hichi subject a ding chun taona khat imang kating, hepa te ho jong, hen jong imu suh behseh na. Henge, henge, hepa. Ajo a, i da ha sao, i sei chu. Iti ti ga sei tam. Lhagao chu rapture, rapture chu na. Rapture chu second coming ahi ti tah chu na. Ahile tulai a, chiphei la a pi ti tau te. Ahile le. Atam jo kihil na hi, rapture chu. Vacha bang a thang bang a hung kipil thum ding ahi. Tia kisei a. Len na he ho jong. Bible a chu um e ti nai lou na. Bible a chu len na he ho. Sei dan u chu. An i khat le. Mi accident chu tam de tai. Yo. Hiche chu khat, in sei chu rapture kiti chu um pon, second coming chu rapture ahi tai. Hichu tuni la a, lamkai pu na sei chu na. Hiche bana chu rapture kiti le second coming ahi tai ti le. Hiche jong chu, pang dang khat la dang khat la tau te. Ahile, Cheu tah le chun kum 1000 hun lhun le kiti kit chu na. Kum 1000 hun na jong chu, Olive mol an chut de jong kiti kit lai sa. Ahung kit tah le, Olive mol an chut ding, ti chu hung hi ding e, kiti ana. Ai, ti chung chu na chu, cheu tah le chun, gal, Gog le Magog ahilou le, achom achom hung um ding. Kalen tah hung ding. Armageddon. Chuphat le chun, iva chu thutan da chu mihem chapa hung ding. Kiti kit na na. Ti chu. BT ham. Achuti le chun. Second coming chu rapture chu ahitai ti le, ahile. Hilanga tulai a kihil dan kit chun rapture chu hung chen tin. Aban second coming. Chu. Ajo a chu first step amun second step um ahin adam lou ahi ti ana. Ama jong hin first step, first coming um, first step amun second step amun third step chan um e ti a hung chu sei di lou. Ahivang a chu athu chu na chi. Pakai Jesu Christa hung masatna pa isei tah le, anina pa chu rapture ti mai tah le. Hilanga chu Gog Armageddon a kum 1000 hun na jouse kichai tah le, a chu thutah na hung kiti. Cha chu second coming chu cha chu. Yeah. Ni a chu ni. Hepa. A Bible bang chu hichi. Thu ham ham uvin nang kin tah sei chai ding hi gong e, o, chi chu phat lam chang lau te, o. Thu ham ham uvin nang. Ole, hiti a isei diu chu. Pakai Jesu hi mitheng la thupi tanna hi na, judgment hi. Judgment kiti hi api tahtah thum um e kiti chu. Oh. Tua hi thutanna khat kipan hi chu. Investigative judgment ati chu. Vetlhahna ti teu te o. Kholchilna thutanna. Tua hi Pathen hin eiho hi thu atan tan jing hi chu. Football kipeh ho khu na. Apeh lai tah le khun thu kitan khu na. Referee kimut chu na. Goal khum jat, foul ball jat, na, red card mu jat, yellow card mu jat, thu kitan. Aphat ahung kichai tah le, free ati tah le, a result soh ngal chu. Na, chu kihe. Hia chu ihin lai sung seuva hi thu kitan chu o. Hichepa, hichenu hin, Pakai Jesu Christa chu huhhingpu lengpan akipom tan, baptize achang tai, van lekhabu a min kisun tai. Min kisun hita chu. Eihon itahsan lou u thu chu mi chu. Natahsan lou vanga Jesu mina baptize nabol ni le, vana min kisun hita chu. O. Inu le ipa in school a admission iga bolpi a, min iga sutlutpi khu. In kitahsan hih beh jongle kisunlut hi chu. Imat them uva. Kisunlut hi chu. Tua hi, hinna lekhabu a namin chong hinam, chong hinam, kikholin, kikholin, kiti jing kei chu na. Kilungsa i them chu na. Kasei nom chu tuni lha. Pakai Jesu kipom ho jouse hi, imin u vana kisun hita chu. Kisun chen kei hi chu o. He. Christa i kipom ni uva pat a chu, aman ahin kipom tai. Ati uva min asutlut u chu. Vana hinna lekhabu a o. Hichan chu hethem uva. Imin u vana kisun hita chu o. Hiche vana kisun mi ho jouse chu avetlhah hi chu tua hi. Chenun jong, chepan jong, Jesu katahsan e tin achon dan ve vo. Van camera, CCTV camera kila hi chu Pathen camera a tua hi. Koin thilpha ijat bol am. Nikhat le hichepa khun Bible asim ham asim lou ham. Ahilou le thilguh a ipi bol ham ti chu apon a ilunggel jouseu kilang soh kei van camera um ahi chu tua khu. Tutua kakhut kavei dan jong hi na. Van a kilang di chu. Hiti ho jouse chu record a koi chu Pathen. Tuni jingkah hung kithon hichepa mai phe din. Chin ana hon in, hitin abol in ti chu record a sese na um. A imut chan hiti um hi. Ole, tuni a thilpha bol hi sagi ahin, athilse bol vang khu thum ahi 10 lah chun. Calculation. Aman ihet them thei niuva kasei chu. Ajing nikho hitin, ama hi kum khat a pat, kum 70 ahing in, chua chun, Jesu kipom nia pat in, athilpha bol hi 80 alhing in, thilse bol hi 20 bep ahin. Ama hi hinna, vangam kai thei ahitai. Tia athi ni le thutanna kichai chu. Athi ni le vangam kai ding le kai lou ding chu van mite hon ahet u ahi ta chu. File jong chu. A file jong kikhup ding ta chu. Ama lekhabu chu. Oh. File khat khat inei u le. Ima them va. Ima them na va jol na. Chua chu i file u chu kikhup ding ta. I thi phat uva chu thutan be ding um talou. Hichu hi chu. Hitabang a chu mi jouse hi. Tua hi thutanpi ihiu chu. Oh. Hia chu tao phat ahi, kisem phat phat ahi, iti lou nau chu hi chu. Ima them nau chu na. Pathen in mitheng lhanga hung ni teng tah le hin na. As, hichepa hi kalah ding ba, kalah lou ding ba, ti dot dot ding hilou pi chu. Oh. Lungset in mi mai hung lei jeng, chong lei jeng tung, kho hi, lei jeng tung, ti lampang hilou pi chu. Van lama record a, huhhing ding jouse chu amin umsa ho chu, chu ho chu special tah a, ahung pui diu hi jeng chu. Mihem banga hung lonkhom iti le, late jong chin pui tha jeng tang u, khuti u ta, sei le le di ho hilou pi chu. Oh, thengsat, selected ho chu. Vana select ho bou chu na, ahung pui diu ta chu. Select lou ho jouse chu thi ding, tina hita. Chu hi tutua thutanna khat um hi chu. Chu comment ka ga ho. Hiche lai thu kitan hi Pathen insung mite ho. Pathen insung mite ho. Ka kipah e. Hiche lai a thu kitan ho hi Pakai Jesu tahsan ho jouse bou chu. Pakai Jesu tahsan lou ho thu kitan lou. Pakai Jesu tahsan ho bou thu kitan chu. Tulai tah chi lha. Tulai tah chi lha. Muslim, Hindu ho hi athi dinga sai a chu thu tan ngai lou chu. Ima them va. Ala la ya. Tua eiho Pathen huhhingna inei niu va chu imin u kisun ta chu na. Pathen lekhabu thenga imin u kisun ta chu. Ala min kisun ho ibonchauva chu huhhingna kichang a imin kisun ta na. Kisun ta. Ala isei tabang uva chu, Pakai Jesu hung teng le, akigosa ding, thengsat ho bou lah ding chu na. Ahile, amin ana kisun a na, ana chavai ho chu. Dihchat. Dihchat. Chia chu backslide aum e tiu chu chu. Min kisun ho jong chu mang kit. Mang kit the. Apandat lou ahile, amin kisun chu kathai mang ding ahi ti chu. Hia chu thisan gei in tahsan in um un ati lona chi chu hi chu. Ima them ve? Mahol kinam det det hi tau hia. I chi chu, Lhagao Theng a mahol kinam khum nahi tau ve. Ati chu na. Chi chun Lhagao chu lungphatmo sah hi ve nati kit chu. Lhagao Theng chun vana kamite hitai ta a. Hinna lekhabu a min isutlut piu hita na. Chi jeh chun Pathen thu bang bang in chon uvin. Lhagao Theng chu lungphatmo sah hih uvin. Phateten chon uvin. Nachon lou uva ahile naman kit diu ahi, tina hi chu. Chua chu nakibot piu chu Diabol humpi. Gilkel toh bang in na idam lai nikho chu chonset toh kibon bon jeng nalai hi na. Ya thema. Gallal jong kium thei nalai. Chia chu kholchil nei, chia chu ikikholchil u chu tua hi. Tua hi chi jing jing. Chinu chu akikhon le chinin jou asei in chinin ahung kisih kit. Vantil toh kibang pai hilou chu. Khangtou, khangtou, khangtou din na. Chi chu kive lhai chu tua hi. Oh. Tua school admission kibol ta mo. School admission na bol u khu. A school member mi ta jong le chu. School chu phatah na kai lou ahile, na lolhin dih lou le chu. Na. Akimbalong na ngah thei, ahilou le ithem kha na. Expel jong hithei nalai. Expel jong. Na, am na khat chu. Expel jong chu. Ole kipa me. Na. Ti chu hi a chu tua hi, thutan na um jing kei. Ahivanga, Pakai Jesu ka kisat e ti a ibol uva. I phat louna atam jo ahile, laiya min kisun pa chu thoi thai mang jeng vo, thina lekhabu a. Thina lekhabu khat um chu na. Thina lekhabu a chun amin ji lut ta vo. Kiti ding cha noi kinoi mang ding ahi ti chu. Kipat ti la Bible symbol chu. Hebrew bung 9 chang 27 a chu mihem a dinga khatvei thi, thi nung le vaihom na ti lai ta chu chi chu. Tiang chu le thi phat le, ama hin thilpha abol hijat, thilse abol hijat, mitheng la, amin chu ji lut thei ta pon. Ha. Ole, chi lai chu na. Chi chu, i chi hi na. Ahing nalai chang ho thutan lai chu o chi. Na, i hin lai a chu na. Kiping tha ta chu, si de le min thai mang na chu, min kithai mang ta chu na backslide. Ka hung kisim. Ka kipah behseh. Hiche lai chu chu doh ding hoi ta chu. Na min kisun lut ta chu na. Na backslide a jong min kisun, kithai mang pai hilou pi chu. Kithai mang lou ding. Record kikoi koi jing. Oh. Chulai hin na pen tha. Backslide kit, na kisih kit, backslide kit, na kisih kit na. Ahivang na min hi kisun sun jeng hin na lekhabu a. Oh. Damna lai ni, na damna lai jeh a chu. Na chi, na chi jeng, na chi jeng. Tana ka pen tha lai ta hi na thi le. Avang pha ni. Avang pha. Oh. Ama, athi ka na kisih mane. Athi ka na kisih mane na. Ijat ve thu jong le. Ijat, i. Bel tho tho na. I chu chu nang bel ni chu ta. Last kuti kiti. Last chance na. Calvary Cross a michonse pa, kikhen di pa chun. Pakai, na gam na lhun teng nei gel lhun ti pa chu. Huhhing chat chu. Kisih man chu na. Ti ta banga chu. Kisih lai ta a hin athi kha ahile. A file a chun. Hin na lekhabu a chun amin chu umdan sah sah jeng ta vo. Kisih. Peng tha nahi masang a van gam a na min kipum ji nai lou chu he. Register mong mong nahi nai lou chu na. Ama kha mi Christian in kisana, mi peng tha nahi tai ti nan kihet chih nia pat a khu vana na min kisun ta chu. Ama chi vana na min kisun tai chu nan chonse thei kit talou ding tina hilou chu. Chonse thei nalai. Chonse thei nalai, thil bol khel thei, lhu thei nahi a chu. Vet lhahna. Hi thu jouse ding koma Pathen eiho dinga hi kholchilna einei ding chu. Ichan geiya kachanu kachapa hi pang jou hinam. Akhon ni gei ti pan jou ding hinam ti Pathen eivet lhah chu. Hichu chu Pathen natoh chu na. Kipa mi. Chua chu chu kivet lhan tin na. Na thi ni le na file kikhup ding ta chu. Oh, ati hinna lekhabu a min um dan dan ta henu. Hita chu na. Chu chu ahung kivet dan hita chu. Oh. Mi peng tha jouse hi van gam kai ding tina hilou pi chu. Akhon ni chan geiya thu lhum ho bou. Thi ni chan geiya um ho bou. Chea chu ipi dia houbung a pastor ikoi u ham. Pastor chu chinghoi kaihoi mi ho chu aman thah louna ding. Na, athi louna diu. Kelngoi ho chu avah ding tina hi chu. Chi ding jeh a chu. Aman thah kit thei jeh uva chu chinghoi kaihoi kikoi hi chu. Ima thiam ve? Eiho hina tam la. Number 4 la si ham, kham na thia, lo a thi jong le, khanglai khompi a chu, khanglai camp a chu na peng tha. Ta ko ma ko ni la, ni la se, i ham, le se, i la ki thamon na mai. Ai lo le, le ko te khat song ki ne. Henge, henge. Ati a. Ahile, ta khamna thei a um ho na. Athi kon chakhat na na. Thi di hita na. Thi kon chakhat na hin na hin kisan ho khu vangam a lut dem ahile. Lut di chu. Pathen hi ngailut hi a, lut di chu. Hia chu, eihon drugs ne jukham chavai a igel ho na. Tilai a khanglai a jong na kimangcha Pathen thusei a jong na che jing jing ipi ham khat jeh a chu drugs an neh kha a lungthim a le Pathen sumil kha lou na. Ahivang drugs an neh a thi nalai cha kon a Hepa nei ngaidam teitei toh a kisih man a hile vangam lut di chu. Last chance kinei chu. Pathen ngailutna. Last chance kinei nan tun ka nop nop um nang ka thi kon le kisih nange ti jong chu hi kit lou pi chu. Ahivang a chu na, Pathen ngailutna chun. chance eipeh peh jeng u chu. Ama damna lai jongle, Lhagao Theng in adalhah a lunghei thei talou khop. Lunghei thei lou. Um kit chu. Dam gegu jongle Lhagao Theng in adalhah ho chu. Chonset jong chonsetna gel talou. Na, lunghei thei talou jong um kit chu. Thei lou jong. Kisih thei mong mong. Pathen thu kisei le lungthah jeng jong um ahi chu na. Ole chu chu iga, ipi ti chu isei u ham tile. Second coming ho chu isei nom jeh uva isei u ahi. Chu investigative judgment ahi, o. Chua hi vannoi leiset mi jouse chu thu kiten chai tah le mi pengthah ho chu Pakai Jesu hung ding chu. Hung dingin hilai a Pathen chate ho chu ahung puitou ding chu ata hi. Ahung puitou ding ta chu. Ahung puitou ni le chun, hiche lai van gam a hi ipi um ding tam tile. Hilai a min kisun a, hinna lekhabu a min um jouse chu, chu hi ti tau chu na, eiho chu, ti tau te o. Ihung puitou ding u, van a hi. Kum 1000 i um diu chu. Van a kum 1000 vaihom um ding na. Ahile chu judgment khat nai ta, judgment ani na chu ipi ham tile, hilai hi man diu ta chu. Ipi judgment ibol diu ham, ahung ni a, michonse thi ho chu na. Chu michonse thi ho hi, hilai van gam a hi, hilai chu van gam hi chu. Michonse ho chu, thi ta, michonpha ho apuitou hilanga um ta na. Na them. Pakai Jesu chu hung ni le, michonse jouse chu akam hui in atha ding chu. Ipi na pe ham nao nang. Ata chu pa chu thu khoh tah khat hi oi pa chu. Hepa question chu hi ana, answer sao thim. Answer sao thim ahi a chu chu hung kisei chu. Oh. Mitheng la hung ni le hin, mitheng jouse akipuitou a hilanga um diu ta chu. Oh. Nangho ding mun sema kache ding, nangho ding mun sema kache le kahung pui kit ding, kei umna na um diu ahi ti a chu. Van Jerusalem langa iche diu chu. Oh. Apuitou ding langa um diu. Ahile michonse ho chu la van gam lut lou ding ahi ana. Chulai kah chu het chen ding chu, oh, nang het them ding chu, oh. Michonse ho chu Pakai Jesu hung ni le atha ding ahi ti ta chu jou a chu na. Akah vam ding tiu long jou a chu na. Na hepa. Ima thim na uva. Ahile, hilai a michonse ho jouse chu Pathen in vana hi aumchan jouse u van camera a kapdoh hi chu, chu hi. Chua chu eiho hin Pakai ipi dia chu hi van gam hung lut lou ham tile ve vo chi aumchan, aumdan u record book chu kakoi e tia. Hichu hi punishment pe ding dan chu kum 1000 sunga hi judgment ibol diu chu, thu itan diu chu. Kana nga diu chu. Poi a poimo chu chi hi. Chi ho chu, Pakai Jesu van thah le, chulai a, van Jerusalem thah chu hung kitol lhan tin leiset a um in tin na. Chutah le michonse ho hung thoudoh chu lhangpi thoudoh na ti chu na. Pakai, itia van Jerusalem thah nasem a hi keiho kaum lou ham ati a. Complain ahin bol diu chu. Hiche complain bol ho chu, na umchan hiti ahi bou ve tia vetsah ding na. Chutah le chun, lai kasei be nom chu. Vana kona mei le kat hung kumlha ding na. Chi, michonse ho chu akah vam ding ahi. Akah vam iti le, thi thei diu ham, thi thei lou diu ham, akah vam ho chu. Thi ding chu. Hia chu Bible in michonse tonsot na thi ding ati chu. Eihon ikihil dan uva chu, michonse ho hi thi thei lou diu, tonsot, tonsot na mei na kah, kah, kah jeng ding. Anai e, anai, anai ti diu, thi thei lou diu hitai kihil u chu. Oh. Athi thei lou ho khu ahing ham, athi ham, iti sei diu ham, athi thei lou. Athi thei lou le hing hilou ong, na. Hia chu vana mei le kat ho chu akah vam ding ahi ti chu, oh. Akah vam ding, a conclusion ipi ham. Satan abulpi pa, chonset bulpi pa, Diabol, Lucifer jong hi na. Akah vam ding. Abul apal a michonse jouse apan suhmang ding. Leiset puma, mi puma, Satan puma suhmang ding. Akah vam sah soh kei ding. Van thah le lei thah sem ding cha chu nom ta eiho. Tonsot a. Hallelujah. Amen. Tonsot na vangam a Pathen alah toh um ta chu na. Ala tonsot na damun ho chu la ipi ta? Tonsot na damun kiti hi um lou. Akah vam dip. Ala akah vam a la kichai. Kichai. Satan jong atha. Athoh genthei so. Athoh genthei chu kasei ta chu la. Kajolpa in mi khat atha le, mi khat hal ding. Nao in mi nga atha le, mi nga hal ding. Nu in mi 10 atha le, mi 10. Example. Example a. Osama bin Laden chun mi lenna a na, World Trade Center suhkeh chun mi tampi thi chu na. Hiche ho chu a case dungjui a chu kum 1000 hal ding chu. Ama ho chonset dung. Chonset dungjui a. Oh, thu kitan ding chu. Pathen thutan them chu. Tua, kum 10 bep seuva mi khat atha a, thi pai toh. Kum 10, kum 70 hinga mi aja ja that ho hi, self la kikhai le na, koi gih de? Ni ta ha tha pa gih chu. Aha tha pa chu Pathen pan, ahal sot ding. Kah vam ding. Aha tha lou pa chu Pathen pan, ahal ding, ahivanga. Anai e, anai e ti sung chu chom ding. Khatvei kah a kachai lou ding. Kachai lou ding. Punishment chu. Thu hi ding ke. Ni kisei thei talou. Kum 1000 ahal ding mi a in khen. Hiche chungchang hi isei phat le na mi ho chu. Yes. Akah vam ding le nom ahi na. Ati chu. Hiche chu na. Thusei ho hin, Christa ngailutna le van anopna lam le, Christa ihung lhatdoh nau alut dan, van khopi a cheng ding, van nopna lam eikoh mu lou na. Meidil kichat sah ding. Meidil kichat sah jeh a chu van gam a eipui got u le na. Eiho jong atam jo meidil kichat man a van gam ikilhen got u chu. Christa ngailutna jao lou a. Ikihil nau chu ana dih kha hi. Isei nom u chu Pathen hi ngailut ding chu. Ingailut behseh jeh uva chu, kachanu kachapa lunghei thei lou ahitan, kalungset behseh in hal vam inge ti chu. Mitlhi lung chut chut a ihal vam chu ilungset jeh uva. Lung ihei lou uva ahile. Oh. Ima theng pa. Kaneo lai thu khat sei. Kapa koma alu khat hi na. Akeng bong hi chu agu lot doh. Alhabu kai le tui in gon ajuh dan kit na. Kalungset behseh tin he pa. Alu ho lungset in ilou dan kati le. That ding, that ding. Lungset jeh a chu tha ding chu. Na, lou ha. Pathen hi ngailutna dimset chu. Calvary Cross a athisan a hin lhatdoh, ahinna eilhatdoh chu. Hiche eingailu pau chun, lunghei dinga, Pathen thu toh kitoh dinga, eikou jing u na. Ahivanga phat eipeh u chu idon lou hel uva, ichonset teitei uva ihiuva ahile. Iva kalou dan kacha, kalungset behseh in. Genthei pumpum a nahin hin ding chu kangai ngam poi ati, alungset man a chu ihal uva chu. Pathen hi ngailu chu. Ima theng uva. Tehse khat hi, thi ding ta, agu le chang bouseh um ta, hai u talou, na. Ache, ajun ache. Lhitpi ngai um a chu na. Chuho chu iche jiuva. Henu, hepa che jeng ta, nei dalha jeng ta. Ipi nalha la, che ta, che ta. Thi jeng ta le, o, che ta. Kiti khu ivet da jiu hai pi ha. Ilungset. Athi le athohna na um talou ding. Hijeh chun Pathen in jong eingailut uva, abol thei chan ibol uva, abol a. Lung ihei lou teitei uva ahile. O, tonsot a hing kit talou dinga. Tonsot a thi den den ta ding, hing mong mong talou dinga, tonsot thina chu eipeh ding. Hiche chu tonsot thina kiti chu. Tonsot na thi thei lou ahile, tonsot na hing chu. Tonsot na chu vang thoh talou. Thoh lou ding. A punishment lou chu. Oh. Mei in lekha hal mong tabang ko chu. Chutabang a koi mang mang ni ta chonset chu na. Sim sao to. Malaki bung 8. Akah vam ding ti ho chu na. Nahet nom bai le, deisah ngam. Hichu. Kale kipa me hichu hin tin chi taona, no. Taona khat, hi mang kati, oh, yo le to ma ho ni to. Nge, ya no. Ale, ale. Malaki bung 4 chang 1, chang 2 chang 3. Ajeh chu veta, nikho chu meilhum sung kong lenglung bangin ahunge. Hichea hi mi kiletsah jouse le Thilse bol jouse kipan lhusoh hel diu ahi. Hiche nikho hung lhung hin, hitobang miho hi mei banga akahvam diu ahi, tin thaneipen Pakai in asei e. Akahvam diu ahi, na. Ati jeh. Akahvam chu ijat jong la phatai na, ikinoh nau khat jong ahi na. Akahvam ding, akahvam ding ti. Tun Thuphon bung 20 chang 9 chu sim ti u te. Oh, chang 9 na chu na. Chuin amaho chu leivai khah tanin, alei limin akonun, mitheng ho ngahphol le khopi deitah chu aum kimvel tauve. Hichun vana konin mei ahung lhan, amaho chu akavam gam tan ahi. Akavam gam tan ahi. Avam tai ti kitah chu na. Akahvam. Michonse te ho chu, tia, thing chu abah aga lou ho chu chomkhom jiuvin. Meilhum sunga chun akigo vam ji e. Na, chutobanga chu michonse te kigo vam ding ahi ti asei, asei, asei jeng chu Bible a. Oh. Akahvam, akahvam ti chu chu. Chun, Ezekiel bung 28 chang 19 jong chu, Satan jong chu, ahal vam ding. Ahal vam ding ahi dan. Kimelchih u. Na sim bou. Bung 28. Chang 19. Chang 19. 19. 19. Mipi lah a nahesa jouse jong chu nachungchang thudol a atil asuh hel tauve. Nakichaina hi tijat umtah khat in naumdoh tan, aiti geiya umdoh kit louhel ding nahitai, tin ati. Goodbye ka so se ti chung langa chu sei sa na. Kipa e pi jong le ka nu le ka pa e, tong ngai ta a, nahung pao va, chang ngailutna jal a, chapa na sei le na, ti a, nahung u hi chu kipa na na, Pathen in phatthei naboh u hen na, na chena jong hen lang, tuni lha phat, kei phat chen ding in taona khat imang kei ting chu phat mo na chi nung le, keiho jong tou mun ho ding in na, ka bol thei le bol ding kei ting chu chu in, keima taona khat imang o. Vana um ei ngailu Pa, hingjing ka Pau Pathen, Hepa tuni lha jong, ka kham kham, Pathen na thu kan sei khom kit. Hepa, ka lungkham le pohgih ka lhutna, kipana le nopna ho toh ka lunggil sung